Ya, kla? Alright, bon tardi, bon tardi tur miembronan di prensa, bon bini awe na nos club di RCA. Awe nos tin e orguyo di lansa nos Kings Cup y Kickball Event cu ta dia 26, 27 y 28 proximo. Un poco di nos storia, desde cu nos a tuma e responsabilidad como bestuur, nos a pone diferente obhetivo pa nos logra pa cu e club, pa asina nos hiba e club e proximo level, manera nan ta bisa. Esaki no ta solamente encera nos weganan di futbol, e progreso di futbol, pero tambe nos compleho. Entre otro nos ke bai drecha nos veld di turf bek, nos ke bai drecha nos kura bek, dus tin hopi proyectonan chikito ku nos tin ku hasi pa eleva e club i pa asina nos engrandece nos club. I banda di esaki, manera hopi hopi hende sa kaba, otro aña nos ta bai cumpli 90 aña i nos ke bai celebra esaki tambe den grandi ku tur nos fanaticonan i eigenlijk Aruba en general. Banda di esaki, un di nos obhetivonan pa ku RCA ta ku nos kier e aña aki nos meta ta pa sali kampion i pa despues pa otro aña nos representa Aruba entre otro pero tambe nos club den Caribe. So nos kier bai trese nos club bek riba e mapa di Caribe i banda di esaki tambe nos kier kuminsá Develop mas hungadó manera talentoso, manera Dumfries ku tambe sali di nos kuna ku ta hungando pa selekshon di Hulanda, pero tambe nos tin Net, Aparicio i Delice ku ya kaba ta na Feyenoord ta hasiendo un bon papel i asina nos kier develop mas di nos hungadónan. Mi no ke want'é largo, so mi koleganan lo bai elaborá mas di kiko ta e dianan aki, pero e dianan aki eigenlijk ta pa nos rekordá fondo. Pa yuda nos logra nos metanan, nos tin bari kushina lo ta bai ta bon surtí, nos ta bai tin músika i muchu mas, dus di parti nos mi kier eigenlijk invitá tur hende bin akudí masalmente na nos event pa asina duna nos un man i bai nesei tambe pasa un rato ameno ku bo amistatnan. Mi ta pasa e palabra pa pa Devin ku lo elaborá un tiki mas riba e Kings Cup. Yes? Bon tardi, mi nomber ta Devin de Veer. Na prome lugar danki pa ta presente. Mi ta fungi como e tesorero di RCA, pero pa cu e torneo kinanan mi tin un rol di take over di e parti di e Kings Cup Futbol. Nos lo tin dos diferente torneo pasando dia 26, 27 y 28. Un di nan ta 26, 27, 28 nos lo tin esun di kickball cual Ariane lo papia un tiki mas erover. Anto dia 27 mainta nos lo tin e parti di futbol. Enanan ami ta mi ta bula den caminda cu nos lo organisa e aña aki nos focus ta pa cu U nuebe. Nos a dicidi ora cu nos haci dos diferente liga, nos ta bay tin e liga plata y e liga oro y contento pa bisa cu awe caba nos a confirma participacion di tur e teamnan Ku nos a aserká, kual den plata nos ta bai tin nos tin Roya Fo, nos tin San Luis Deportivo, nos tin United i nos tin RCA, klaro ku su mesun tim. I den e parti di Liga Oro nos ta bai tin Dakota, River Plate, La Fama i tambe RCA, pasobra RCA tin dos tim den kategoria di un nuebe. Esaki ta di dos bia eigentlik ku nos ta hasiendo e kompetensia kinanan. Aña pasá nos a Kis pa hasi Ujasun, kaminda ku River Plate a koi kampion. E aña aki nos a opta pa bai ori ku U nuebe, pa tòg focus riba diferente kategoria. I ya, nos ta bai wak ori ken ta bira kampion di e di dos edishon. Kaminda kontento di bisa si ku nos lo tin promé lugá i di dos lugá den Liga Oro i promé i di dos lugá den Liga Plata. Dus Lo tin eigenlijk kuater team ku lo ta bayendo kas ku ku un trofeo. Dus bala ta kuminsá lora dia 27 ocho or di mainta kaba i nos ta premirá pa nos por kaba pa diesunor i mei pa asina nos por ruim op pa sigui ku e toernooi di di kickball. Dus esaki ta e parti di e Kings Cup futbol i despues lo sigui ku e Kings Cup kickball. Mi ta pas'é leu riba Christer. Bon tardi, mi nomber ta Christo Carlet, eigenlijk mi ta encarga di kickball tournament pa prome bia pa Kings Cup kickball tournament di Aruba y nos tin ocho team cu a firma caba. Nos ta bai hasi e style di knockout round. Nos tin KPA, nos tin Kickaholics, nos tin State I Fit di Stacy, nos tin Total Cleaning, nos tin Red Machine y nos tin The Gladiator y plus nos tin Duana. Nos ta bai tin Duana tambe. Ke men total di ocho team. E ta bai ta style di knockout. Awe nos ta bai trek lotjes ken ta bai topa otro. Pa di siguiente dia, dia 27, nos ta bai tin e semifinal. Nos ta bai tin wega amistoso tambe. Y dia 28 nos tin e final ku e tercer lugar. Nos ta tin weganan amistoso tambe di veteranonan ku e clásico nos ta yama ku ta Dakota kontra RCA. Y plus nos tin Nacional kontra Nacional kontra Estrella. Y plus nos tin algun team konfirmá kaba ku ta Wing Creek ku ta bai hunga wega amistoso. River Plate tambe konfirmá tambe, e direktiva di River Plate. Y plus e di prome biaha nos ta organisá un kickball tournament pa RCA y esaki ta bai ta pa yuda e fundashon di RCA pa rekoudá fondo pa nos pa nan yega na nan meta. Pero aña aki nos ta bai lokual e teamnan ta paga ta bai duna bek te e teamnan ku ta partisipá tambe. Ke men e prome lugá ta haya dos kai serbes, 150 florin plus trofeo. Di dos lugá ta haya 100 florin plus un kai serbes plus trofeo i di terser lugá tambe ta haya un kai serbes plus trofeo. Mi ke bisa danki na tur teamnan ku a konfirmá kaba i sukses i ban have fun i nos enjoy e wega di kickball pa RCA. Mi ta pasa e palabra pa Ariel. Nos ta hasi stoel en dans awe. Bon tardi un biaha mas. Manera Devin a bisa un rato pasá, danki pa boso presensia. Mi ta kere pa nos, nos ta sumamente orguyoso. Hopi trabou, hopi trabou mas ainda ku falta. Devin a kaba di splika over di e Kings Cup Tournament ku e aña aki lo bira nos di dos edishon ku nos lo hasi esaki. Aña pasá e tabata fruktífero, muchanan ta ta hopi kontento. Anto e aña aki nan nos a aserká Christer pa yuda nos hasi esaki un tiki mas grandi i yuda nos tambe ku e p'e banda di rekoudá fondo. Christer a pasa a papia mas tantu over di e weganan Pa ku kompetensia, kual mi ta haña ta bai bira algu masha interesante mes pa wak, mirando ku kickball a bira un evento masha popular mes ultimo temponan aki i tin hopi organisashon ku ta hasi esaki. Anto yora apart dje esei nos komo direktiva a bin ku e idea loko di dikon no aserka otro klupnan, otro timnan pa inkorporá weganan amistoso tambe pa nos por mustra e union ku ku futbòl tini entre klupnan tambe. P'esei mes nos tin ku hasi un tiki spannan tambe, kaminda ku dia 27 nos ta bai opta pa hasi weganan amistoso entre direktivanan, kaminda ku lo bo por tin River Plate kontra si mi no ta hera ta Nacional òf Estrella, mi tin ku konfirmá esei ainda, pero River Plate sigur t'ei. Anto nos ta bai tin clásico di directiva caminda cu Dakota a tuma e challenge di hunga un wega amistoso di kickball contra di e directiva di RCA. Anto yori pa su djabièrnè cu ta bira e ultimo dia di nos kickball event nos lo cera esaki cu broche de oro caminda cu Nos veteranonan lo hunga tambe kontra otro, nos tin wega nashonal Estrella i mas den lat nos lo sera ku Klasiko Kickball Dakota Stars kontra di Inter. Mi tin mi tin mi ta kontento di por menshoná tambe ku nos lo bai sera e anochi aki ku Shine Music i nos ta bai tin bar i kushina bon surtí, ta bai tin bon ambiente. I mi ta spera di por konta ku presensia di kada un di boso, no solamente p'e parti atardi, anochi ku e kickball event, pero tambe dia 27 den dia, pa nos por duna e muchanan di Lifida tambe e atenshon meresé. E idea ta pa kada club di un fanaticada pa haci esaki un evento hopi mas grandi por ta bon pa cuminsa invita nan tambe. Sigur ku si, sigur ku si. Mi ta kere loke nos ta purbando di hasi e ultimo simannan aki tambe ta pa pa esnan ku ta volg nos via di nos medianan sosial. Nos tin nos Instagram page, nos tin nos Facebook page, kaminda ku nos tin un par di siman kaba ta post. Teamnan ku ta konfirmá ken ta bai topa otro. Nos ta invitá e fanatikadanan, nos ta invitá e direktiva, bin ku nan fanatikada tambe, bin gosa, bin have fun, bin, ya, mi mi a komprondé for di sierto direktivanan ku nan a manda puntra si nan mag di usa refuerso, ke men esei ta esei ta bai bira algu hopi fun pa wak kon e ta bai tuma lugá. Mi tin durf di bisa ku e direktiva di RCA kuminsá train kaba. Pasobra ku e ta kosi, e ta e ta konosí ku RCA no ta mashá den amistoso amistoso, ke men tur kos ta bira kompetensia i nos tin ku gana. Ke men direktiva ta tum'é na serio, ma komo def e direktiva di Dakota tambe ku nan tambe kuminsá train, ke men e ta bira algu hopi fun pa mak mi. Ariana, por a menshoná e dia i e horario, si e tabata importante, di ki ora pa ki ora? Pa e ok. Nos tin e kickball eventsnan ku ta bira dia 26, 27 i 28 ku ta djaranson, djaweps i djabièrnè. E kickball event ta kuminsá seis or, yes, seis or di atardi, seis or di atardi si, seis or djatardi te ku mi ta kere e ultimo wega lo ta, na mi wak pa mi no gaña, mi ta kere e ultimo wega mas tardá lo ta diesunor pasobra ku nos tin ku kòrè ku 28 mayoria hende ta traha ainda. Esei ta bira e Kings Cup Tournament pa Lifida. Esei ta dia 27, anto esei si ta kuminsá ocho or di mainta i nos ta purba di kab'el e promé ku diesunor di mainta. Pa ku e wega mainta, nan ta hunga kuantu minüt pa banda? E parti di e futbòl nan ta hunga dos bia dies minüt pa asina e muchanan por hunga mas hopi wega posibel i atrobe nan lo ta sin rust. Dus e ta un tras di otro pa nos por kaba na otro mirando tòg e ta un dia basta largo di parti direktiva di RCA. E kickball ta sigui ta su mañan, dus. E kickball ta sigui tur tres dia. Dus ban bisa 26 bo tin kickball atardi, 27 bo tin futbòl mainta di un nuebe, anto e ora e parti atardi seis or kickball event ta sigui. Anto 28 ku ta bira djabièrnè e kickball event ta klousurá e ora einan. Pa djabièrnè? Pa djabièrnè mi ta kere nos lo bai rèk'e un tiki mas, kab'é un tiki mas lat mirando ku ta kai nèt den wikènt i i nos ke purba di laga esnan ku ta hungando final, pasobra final ta tuma lugá kiko rònt di djes or, final lo tuma lugá rònt di djes or, dus nos kier pa Esnan ku ta hungando final tambe por enjoy di Shine Music despues. Dus mi ta kere nos lo rèk un tiki mas kisas djedosor unor pa djabièrnè e klousura ku broche di oro i ku nos por bisa ke tabata tres dia eksitoso. Práktikamente por kuminsá por kuminsá na 20 pa yu porque mainta kaba i hasiendo family day keda wak bo mes Sigur. direktiva i bo mes un team un kickball i despues esei ser'e ku broche di oro. Sigur ku si. Bo sa loke. Ablief? Ta bai tin kuminda? Sí, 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 tin koi bebe, tin koi kome, tin kaha, tin bucket, tin noem maar op. Tur kos ta bai tin, asta solo, den dia ta bai tin solo tambe. Loke si mi kier a agrega djis na e parti di e Kings Cup Tournament ku Devin a ta sa ki ta su di dos aña organisando pa nos. Mi ta kere komo komo direktiva di RCA mi tin durf di bisa ku esei ta algu ku nos a ta purbando di focus hopi mas riba dje durante e ultimo añanan ku nos ta fungiendo komo direktiva kaminda ku nos kier hinka mas speeltijd den e muchanan dunando e muchanan hopi mas oportunidat p'esei mes nos ta partiel den dos ekipo kaminda bo tin oro i plata pa bo tene tòg e timnan den un balans pa e keda leuk pa e muchanan tambe. Pero ku e muchanan por keda den un drive pasobra ku un djis ki nan tin play-off di kampionato di AVB dus. Yes, sigur ku si. Mi ta kere nos ta hopi orguyoso di por bisa nos a kaba nos round na prome luga ku mi ke sa nos tin un bentaha di seis punto riba e number dos. Dus nos ta hopi orguyoso djesei. Nos tin kiko nuebe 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 wega mas pa bai pa nos mantene nos mes den top i i sigur nos meta ta pa por sali kampeon manera ku nos president a menshoná mas trempan. Ablief? No, ya Jan Putz nos no ta mete ku Barcelona. Mi ta mi ta kere mi lo kier pas'é bek pa Christer pasobra loke nos lo kier hasi mesora Ta nos tin mayoria dje teamnan presente, nos no kier laga nan trek lot pa nos por traha e schedule tambe mesora pa loke ta bay bira e competencia di kickball. Danki.